Flick beniad gan Bowen a Thomas! Oedd hwnna'n ergyd da, ond ddim cweit digon cywir. Ochr anghywir i'r postyn. Mm, bydd Alex Lang yn falch bod hwnna wedi mynd heibio. Emlyn Lewis yn cario'r bêl ymlaen i hanner Gyfyrddin. Parhau da'r rediad. Dylan Rees yn pasio nôl at Baker. Baker yn cymryd ergyd. Dros y trawst! Cyfle gorau'r Met. A oedd angen i Baker ddangos ychydig bach o sgil er mwyn cael y cyfle yna. Dal yn ddi sgôr. Kerry Morgan sy'n manteisio ar gamgymeriad Emlyn Lewis. Liam Thomas yn camu mewn i'r cwrt cosbi. Mae'n cael ei lorio. Dim trosedd, meddai dyfarnwr. Cummings fydd ar gic rydd yma. Bowen sydd ar y postyn pella. Yn ei ffanio nôl mewn. Harling. Yn ei lled iddi mas at Cummings sy'n cael cyfle arall i groesi. Sermon at Bowen. Cyfle da i Gyfyrddin yn fyna. Bowen methu cael ei ergyd at y gôl, a Dan Evans yn falch o weld hwnna yn mynd heibio'r postyn. Cummings ar gic rydd, llai na 10 munud i fynd. Vincent oedd yn codi. Baker. Roscrow sy'n torri. Walters sy'n cwrso fe. Roscrow mewn i cwrt cosbi. Yn ei gosod i nôl at Dion Phillips. Dion Phillips yn rhy bell nôl i ochr cwrt cosbi. Baker nawr sy'n casglu blwysion at Will Evans! I mewn i'r gôl! A mae'r Met ar y blaen! Met yn pwyso a pwyso. Oedd y croesiad fewn wrth Roscrow yn rhy gryf i Dion Phillips. Ac yn y diwedd, Will Evans oedd ar ergyd ola. We've got to make sure whilst we're in this um, conference playoff, our standards are as high as they can be so that when we do come up, as we say, against Connah's Quay next week, that, that, that we are, have that intensity to our game. But, you know, looking on the performance, um, whilst we made hard work of it, that's our ninth clean sheet in 12 games. Um, so that's, again, a really good um, a benchmark. I've always said that clean sheets wins you games, and, and that's certainly been the case today. Well, we set ourselves targets at the at the split. Um, you know, we, we're not safe at the moment, um, so the next game is is big, as as every game has been all all season. You know, so we'll we'll take it from there. We'll we'll prepare well, uh, make sure that we're ready for the next game, and, and hopefully pick up the points that that, that will uh, push us up the league a little bit.